Si bo wak, por ehèmpel, no, kiko por hustifiká? Si bo wak e kuido di Covid, nos a 4.8 mion anterior komo sosten, awor aki tin mas ku 9 mion pa habri. Si bo haña esei, anto banda di esun no dokumentá ku ta mas algu alrededor di 1 mion, ya bo a sali, kaba bo ta kueseng, bo tin ku bèk den e kuido elektivo. Anto, pa fin di aña, nos no tin ningun problema. E reto aki nos nos a bin stipulando tantu na eskrito komo den diferente diskushon ku gobièrnu pa pone na altura ku nos ta yega na un momento asina aki. I outomátikamente, si no tin ningun reakshon apropiá, por yega un momento ku no por mas. Anto, a base di esei, nos a tuma e desishon aki. I esei nos a splika manera ku e tambe na plaka chikitu, anto nos a hustifiká tambe a base di datonan finansieramente ku e situashon ta si nos sigui kuné, sigui ku elektivo, banda di agudo i esensial, ku fin di aña bo ta pega kompletamente, anto ni esun ku drenta agudo ku atake kurason, bo no por fangu. Na mi n' ta kere, pueblo ta deseá esei. Anto di otro banda, nos a splika tambe kiko nos mester hasi finansieramente, pa para elektivo, anto pa asina por salba i mantené e echo ku bo duna esensial i kuido agudo te akabamentu di aña. Lamentablemente, ku doló na kurason, nos a tuma e desishon aki. Nos tin bon kombersashon ku gobièrnu, ora ku mi tin bista di diferente ministerio pa yega na un solushon adekuá. I esei manera ku e ta na altura tambe, i nos ta spera seriamente ku e siman aki nos por yega asina leu di bisa ku nos a kuminsá ku kuido elektivo atrobe. Mi ke pone énfasis ku nos ta hasiendo preparashonnan, laga nos bisa dor e preparashon personal ku por operá i tambe selektando e hendenan elektivamente ku ta yega na vigor komo promé pa asina nos tende e lus ta bèrdè ku nos por ranka sali inmediatamente. Úniko kos si mi sa ku for di nos responsabilidat nos ta pone bon kla pa kiko nos tin ku yega na un momento doloroso asina aki i splika pueblo tambe i manera m'a bisa tambe anterior den rueda di prensa e ta toka mi rumannan tambe ku ta SVB verzekerd ke men e ta toka nos tur. Anto no ta un punto laga nos bisa ku nos komo isla mester ta orguyoso di dje, pero lamentablemente nos sa nos ku situashon aki ku eigenlijk for di 2020 nos a mustra kaba ku ta produsí mas ku ta haña i esei nos a usa komo ehèmpel na 2021. Promé ku sèptèmber eigenlijk nos mester trese esaki dilanti kaba, pero ora Covid a dal aden ku ta kuido agudo, bo ta yama obligatoriamente ta sigui kuné, pero ta yega un momento ku awa ta pasa eigenlijk over bo lepa, anto pa nos no tur hoga, bo tin ku tuma sierto desishonnan.